Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu tahu wa walah amma ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a waj'al 'ilmana hujjatan lana la hujjatan 'alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Insyaallah kita masuk pembahasan ke keluarganya Sayyidina Ali bin Abi Thalib ya, karramallahu wajhah. Kita awali dari nama beliau. Beliau ini adalah putranya Abu Thalib. Abu Thalib ini paman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan paman beliau ini termasuk yang merawat baginda Rasulullah sejak kecil. Pasca ditinggal kakek beliau ya Abdul Muttalib, beliau dirawat oleh Abu Thalib dan mendampingi Rasulullah dalam dakwah Rasul. Jadi yang membela Rasulullah itu adalah bapaknya Sayyidina Ali, paman Rasulullah. Dan ini sayangnya ya Abu Thalib ini walaupun membela dakwah, beliau ini tidak masuk Islam. Ini jadi kesedihan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ibunya Sayyidina Ali ini bernama Fatimah. Fatimah binti Asad bin Hashim bin Abdi Manaf. Kalau ibunya ini sempat beliau ini masuk Islam. Jadi ibundanya Sayyidina Ali masuk Islam, bapaknya tidak. Kemudian Sayyidina Ali ini lahir di Mekah sekitar 10 tahun sebelum bi'tsahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga saat Rasulullah diutus ya mendapat wahyu, beliau itu usianya ya sekitar 10 tahun. Ada riwayat yang lain menyatakan 8 tahun. Ya, berarti 8 tahun sebelum bi'tsah. Ini terkait nasab beliau dan kelahiran beliau. Masih kecil. Termasuk anak-anak yang masuk Islam pertama kali dari kalangan muhajirin. Kemudian beliau ini sejak kecil tidak pernah sujud kepada berhala dan tidak pula minum khamr. Sebagaimana juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Beliau nggak pernah minum khamr. Walaupun masa itu di masyarakat biasa minum khamr. Termasuk juga sebetulnya orang-orang pembesar seperti Al-Walid bin Al-Mughirah yang memusuhi dakwah Islam. Itu juga enggak minum khamr dia. Melarang anak-anaknya minum khamr meski budaya di masyarakat itu biasa mabuk gitu. Jadi ada orang-orang begitu. Kemudian Ali bin Abi Thalib ini juga berjasanya banyak sekali, termasuk salah satunya menggantikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ya, tidur di tempat tidur beliau saat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berhijrah ya dari Makkah ke Madinah, ya, pergi ke Gua Sur dulu. Yang menggantikan ini Sayyidina Ali, mempertaruhkan nyawa untuk baginda Rasul. Saat usia itu berarti usia sekitar 20 tahunan ya. 23 atau 20 tahun. Tergantung tadi riwayat yang lahirnya kapan itu ya. Ini tentang Sayyidina Ali. Beliau juga sering menyertai Rasulullah dalam berbagai macam peperangan. Perang Badar ini beliau yang jadi jagoannya kaum muslimin. Kemudian yang perang tanding dulu itu sebelum terjadi perang antar pasukan itu Ali bin Abi Thalib, Hamzah bin Abdul Muttalib dan Abu Ubaidah. Kemudian perang Uhud beliau juga ikut hadir. Perang Khandaq itu juga beliau yang melawan jagoannya kaum kafir Quraisy. Kemudian Bai'atur Ridwan di Hudaybiyah itu beliau juga ikut ya. Dan peristiwa-peristiwa penting bahkan ketika perang Tabuk
Perang Tabuk ini beliau nggak ikut ya, beliau. Perang Khaybar yang beliau diberi oleh Rasulullah liwa atau bendera itu yang bisa menaklukkan benteng Khaybar. Jadi ini setiap peperangan penting ya beliau ini selalu hadir ya, kecuali tadi beberapa peperangan yang beliau mendapatkan tugas lain dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini Sayyidina Ali, dan beliau setelah hijrah itu beliau dinikahkan oleh Rasulullah dengan putri beliau. Beliau juga diutus ke Yaman sebagai qadhi, hakim. Ini juga menunjukkan Rasul itu bukan seperti tuduhan orang nggak bangun negara. Gimana nggak bangun negara? Beliau itu mengangkat gubernur ya, gubernur Mekah, mengangkat qadhi ya, sampai ke Yaman. Itu beliau angkat sebagai hakim. Kalau itu bukan level negara, terus apakah ada RT yang ngangkat qadhi? Jelas itu tidak betul. Dan Rasulullah katakan, innallaha sayahdi lisanak wa yuthbitu qalbak. Sungguhnya Allah akan menuntun lisanmu dan meneguhkan hatimu. Hingga kemudian ya, setelah Rasulullah wafat, nah itu yang kemudian mulai terjadi ya, para ahli sejarah ada ya persoalan-persoalan di kalangan para sahabat terkait dengan kekhilafahan, mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, dan tak terkecuali Sayyidina Ali bin Abi Thalib.